Ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hin, akipa kakipa hin, ahivang kakipana hi kipa louna langkhat asoh tan, ajeh chu ipi ham iti ahile, kei hi last year ahitan, last year hi, alhachat vang chu kahetapon, chua hi kanu ana damlou a hi, sum kana boi jep jeh a hi kei hin khutjem khat hi min ei present u umin, hiche khutjem pen hi, Meitei te pao kisei le bandoh min sana semna muna kana tungin, chua chu interest ho kana pe jiji hi. Jan hi chun alhat doh a kache le, sana vang chu keiho koma aumpoi, bank a umin, tuni le hin hung kila in e tin sum vang chu jan hin ka clear tan. Tuni nilhah langa chu khutjem la kache le hin, kalunglhai louna pen khat chu ipi ham tile, khutjem hi amasa keiya sang hin ana tight jep tan hiche hi. Hiche hi sana khutjem a hin koin eipeh ham ti ho jong abona kahin sei ding ahin. Amasa chu ibu ahile hin, hoi bep chat hin tua hi, apang teni vang hi dak aum tan, chulai teni hi, aning teni hi dak aumin, hiche dak pen hi, amaho hin themkhat aguh nom jeh uva hi, atan boh uva, ajop mat tabang uva hi um ahitai. Kin kapeh a, asep jong chu che tapon, numo kasa lheh in hiche sana khutjem chungchang a hi kasei nom khat chu ahile, kei hin hiche sana khutjem hi min ei present ahin, ei present nu hi, amin chu ahile, Tinbem, T. Lailoiphai, Churachandpur District keiho kho ho ahin, ama anaopa memorial a hi keiho hin film khat kana bol u hin, chuchu Kanao Lhingpi Ning film chu ana hi in, Pathen lungset in vangphat umtah in hiche film chu 2017 ham, 18 ham kahet khel lou le, lockdown masang vang chu ahitan, chua chun Manipur pumpia film festival a chun tribal category a dingin best feature film on tribal dialect a kana mu uvin. Chu, chua chun cash jong eipeuvin, trophy jong eipeuvin, memento vang tu hin almirah sung langa aumin kala doh tapon. Hiche kalolhinna jal jeh uva chu producer nu hin kipana jal a hiche khutjem hi ei present ahin, avelin ama chunga jong kipa thu kaseiyin. Keiman kanei a kakisip hi henlang hile khutjem hi chipei ja jongle khoh kasa tapon, ahivangin min kipa thilpeh a eipeh jeh chun ken jong a value neitah in kaching jing jingin, hiche film chunga award kasan u chu hiche hi ahin, hiche ahin, trophy hiche ahin, a certificate vang chu almirah sunga aumin, memento tam jing kala doh thei tapon. 7SSS Manifa 2018, Best Film on Tribal Dialect of Manipur, sponsored by S. Sunil Singh akiti in. 2018 ahitai, 17 kati chu kana sei khel le 2018 joh ana hitan. Hijeh chun kei hi tunia hi akipa kakipa hin kakhutjem hi kakinung mu ding tai, kakinung lhatdoh ding tai, tia kipah tah a kachena chu kakinepna bang ana hi tapon. Hijeh chun koi hijongle, henge ihahsat jeh chu in jong, i last option a chu khutjem chu inu damlou janna dinga chu, mi koma sumpa thuma ahiloule, min ana nei kit hile tia ijachat puma chu last option a ana kibol kha jong ahin. Ahivangin a result pen chu ahung nung hung doh lang hin, akhutjem hi ahi bang tah ana hi tapon, interest jong kipe thotho ahin, akituna pat a chu alhasia interest jong kipe thotho ahin. Hijeh chun koi tabang kei a hi tile, neocha khat bou hi, neocha khat kiti le producer nun eiseppi chu aneo e, kadeipoi katina ahipon. Khutjem ahiloule, bilba ahiloule, adang dang, ipi ti kisei dem, necklace, khia kisipsanna nei tah tah umin. Ahithei chan in vang hin, hiche sana ho hi Meitei ho koma kitun da thei le ti hi kei tu chunga hi ka first experience ahin. Nopmo vang kasa lheh in ahivanga, kiha sei henlang le mi toh kikina kit ding, dukan neite toh chun kiboi lo kit ding hin. Ipi hile mi toh kina lou phat phat na chu ahithei dan dan a, ki manage dinga hung doh kahitan, ka thil dei pen chu tu hin, Henge, kadei jing jing nai. Ahivangin, masanga tobangin ahoina chu themkhat ana chul jep tai, a color ho vang akikoh poi. Hiche nungah Tinbem in first class mong mong hin, sana lah jong second class, first class um ahin, first class a hoitah a eiseppeh hin, ama chunga jong kakipah in, chuteng le kakipana chungchon kit khat a tua kakipana kit hi ipi ham tile, Pathen lungset in, dammo veiset in tun jong kanu hospital a aum nalai in, hospital chungchang thu hi chomcha khat hin sei ta ding leng, akeh khat in, ipi ti kisei em, kei chu YouTube ma ipi ti kisei ding ham o, min eivet mei mei dinga kanu pu lele tobang dan a comment pe jong aum in, ahi chu, nahet them lou jeh a nahet lou u ahin, kei vang chun khoh kasa poi in, ajeh kapohna ajeh pen tah hi ipi ham tile, kanu hi RIMS a hi khatvei kaumpi u hin, ni thum ham ni li ham kaumpi jou uva hi discharge in pehdoh u ahitai. Discharge in pehdoh chai uva hi, abana hi check up kache kit u le, anatna hi ti ase pat na, anatna tam jeh a hi, hospital a lut kit dinga in sei kit phat kathah lut kit u ahitai. RIMS chu tile ihet soh kei uvin government a ahi jeh chun facilities kiti le like, trolley ho tobang na, chu ho tobang khu, hoitah jong ning jeng jonga umlou ahin. Hichea hi kanu hi, ipi tam endoscopy lah ding hi, doctor hon ahin sei a hi, more than 20 days tobang hi nga ding ahin, chuchu ama ahalal jeh chun endoscopy chu private a kilah tauving kate, hithei ding ham kati le doctor pan jong phalna ahin pe jeh a hichea hi, keiho jong hi ajinga endoscopy kilah dinga kache u le hin, kanu jong hi diabetes vei jong ahi jeh in, jingkah jong hi an matah tah aneh ji hin, agilkel jong le kithing hin, diabetes patient ahilou le family ho jousen jong nahet diu katahsan in. Chua hita kaboi lele kah u chun kavai gei tauvin, Babina langa endoscopy bol dingin phone call ahung tan. Chua hi trolley kahol jong le kimu talou, imacha cha um thei talou. Chuphat a hi kei jong hin, kanu hi kalungdon man a, aphat jong min doctor in RIMS a pat a keiho hin Babina kajot diu hin, Babina kiti le RIMS koma pa khu hilou in, Jain Hospital kom lang khu ahi kit in, auto a kache kit diu hin, auto jong chu RIMS mai la akingasah thei kit pouvin ta, gate mai langa khu in nga. Upai kanei lou phat a chu ken jong naosen po a kapoh u ahin. YouTube ma ahilou a le, nangho vet nom nom na dinga kabol jong ahi deh poi, aban teng le hiche hi, khonunga mihem hinkho sei thei lou ahin. Kanu ana thi aman khah ta ahi jong le, ken jong memorial a dinga kakikoi ahin. Kanu chu ken aninga ahilou le, tua nahon namu chu khatvei kapoh bouseh chu namu ahin. Ahilou le YouTube ma neo neo ho toh hin. Ken ichan geiya kanu kangailut nam ti chu, ken kakamin sei tapong kate, ajeh chu kajan dinga lom kanu ahin, kanu kapa jan thei a Pathen in damna eipeh jeh chun Pathen avel in kathangvah kit in. Minu mipan cha anei lou chu, akhut kha, aban kha hin khel thei ding adei ahin. Min chanu chapa khat na, ahilou le, chanu jong tamtah anei in kanu hin avangpha in, kanu le kapa hin, achuti teng le, min chanu chapa hijat ihing uva, keihon kanu chu ipi ti hahsat genthei kathohsah diu ham, keihon jong kabol thei chan kabol u ahin. Chuna chungchon a hin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei toh kilhon in, adehset in tuchung, kanu damlou a ko, kanu damlou a hospital mun chan geiya ihung ve ho jouse chunga jong kakipana thu kahin sei in, aban teng le, amuna hung thei lou, gampam a kona, kaloi kapai hihen lang, kasopi ka u kanao hijongle, GPay through a kanu aneh ding khat in achohpeh in, ahilou le, alou man ding tam hih jongle tia, hin thot jong tamtah um in, atam alhom ahipon, nei ngailutna pau chu ken vang thupi kasa pen in, nabonchakei chung uva kipa thu kasei in, ajeh chu tuin, hiche eingailou in kithopi ho chu, amin cheh in sei leng, kasei lhing jou talou ding hin mi atam thou in na. Hijeh a chu, themkhat isei a, themkhat isei lou sanga chu, keiman vang a list kakikoi in, kakihet soh kei in, nabonchakei chung uva kipa thu kasei in, actor side langa kona, kanu damlou hung vil ho jong ahin, ahilou le sum le pai hin kithopi ho ahin, ahilou le business chom chom bol ho hihen lang, ahilou le ipi hen lang, hoilai muna ikhat hijongle, kanu ngailutna jal a, ahiloule adam theina dinga hin taopi ho jouse chunga jong nabonchakei chunguva kipa thu kaseiyin. Mihem kiti hi, kei hin principle khat kaneiyin, hichu ipi ham iti ahile, mihem hi eiho hi, eimite, adia eimite hi, mi khat chu athi tengle, ivuidoh masang ule, akap loi, amao loi, hinge ilungset u chu ikap diu tina e, kin koima chaka kakham poi. Ahivangin, hinpehna kingailou lou a thi nungsang le, alung chunga nei ngaidam in, kana bolkhel nom kata. Athi cha chun ipi ti, koi angaidam ta ding. Hichea chu kei principle kati nom pen chu, thi jou a kingailut sanga, hinpehna kingailut ti hi keiman kapom ahin. Hichea chu, ithi jou a kon, vadunga ipai mang henlang, uicha ni nei jongle kihe talou ding ahin na, hinge, mihem khat hina chu, koimacha chu thingko songko homa peng ahilou jeh a chu, angailu cheng ahoubung mi, ahilou ahile asopi a unau chun, tumin tin vui nante, kei jong kathi tengle ikivui ding ahin na. Chutabang chu, kho kasa tapon, hinpehna hi, ngailutna thei chan a kingailut ding ti hi kei principle ahi jeh a hi kin jong, kapa vang chu, kei hi kana gollhang til til ti ding ham sas. Tuna ka gollhang nalai na, tua vang hi, tehse gollhang kahi tan. Kahung kilap thei pan bep nalai hin cha hin kin imacha source of income jong kana nei naipon. Lekha sim lai kahin class 11 ham 12 ham khat kasim lai ahin, kapa vang chu langkhat a sei dingin sum le pai in imacha kana kithopi jou poi, lungthim tah a sei dingin. Hinla, kapa hi adammo tengle hin, Haokip Veng a kei le ka u Lalam toh hin kana umkhom jin hin, kanao aneo pen nu toh hin. Cha hi kapa hi akengse ho jong, chem achom a, ama kengse hetna ding hen lang, atintan ding hon, ama thil ho hi, alu sil hen lang, ahiloule atahsa sop hi hen lang, tuisa kisil ji hin, kapa sil, kisilna ho kasil ji, ahiloule atin katanpi ho. Hiche chu thil chom in um tan tin, ipi ti kisei ding ham. Chapa khat in anu le apa chunga abol dinga lom abol ahin. Ahivangin sum le pai a adu angai imacha kana nehsah jou lou hi kagel a le tuin, ipi ti kisei ding ham, kapona mama in, chulai tah chun kapa hin, apple ho vel, ahiloule orange ho tabang, ti ho tabang ho hi, ana ne nom jin. Ka u office a che phat leng keiho jong kan thei tah kana kimanchah u hi jeh chun ka u in ahin chohpeh jin. Chutobang chu kagel a lang le, kagel a le tuhin kahou e kanei e kati na hipoi jongle, apple chang cho jou lou leuva hinkho kana man lai chu kagel le kapa hi. Tuhin nikhat beh hung hing thei kit hen lang, adu angai, nilhum kei kinehsah hen lang nungthi kit jongle kei kakisih lou ding hin tin. Kasei le ka emotional doh kit gon. Kanu chunga thilpha kabol tamtah um jongle ken vang kakisit nalai in ajeh chu, kei didi hi kaneo lai a hi, kalungchang akhoh mama jingin chomcha khat hin sei didi leng. Kei hi, ka u chalah uva dinga hi aneo pen bana kahin, kanoiya neo pen nu khat aumin. Kei hi keiho me chu tui hen lang tui hih jongle, mi me mong mong chu kahol ji ahin kaneo lai a hi. Cha hi ka in vel ho hi, melheh hi ka inkote chim u hitan. Khonunga bou kin kan kihet ahin na. Kin chulai khanga chu kahet louvin. Ka u ten asei dan a chu eiho me mama hi, adop doh jiuva, aban teng le, ipi ti ham ka insah uva hi, chomkhat um jiuva, an lai minute 5, 10 ti ho vel um uva. An nung dop kit ule keiho me mama chu ka inkote kahop kit uva, keiman kaneh hin, kei mi selfish tah kana hi dan in kaneo lai a hi. Aban teng le, kaneo a le, kei hi kaneo lai hin, kaka le hin, kalungchang akhoh behseh in kati hin, kasam hi kabot jin, katoh hi tola kana ta jin, mi lungchang khoh tah kahi jin, hinge kakhohet thei a pat a chu kakhohet thei tai. Kakigel gel a le hin, kaneo lai a hi, kanu le kapa in kei hi ichan geiya, hibang mi khohpi hi ini sin ham ti ho kagel teng le, kanu hi, ka call khat nung e. Kanu hi, tua sangin jong janbe nalai dingin Pathen in damna eipe hen lang, kanei kagou chi chai na kei ding le kanu hin, Pathen in kanu chomkhat, ahinkho eikoipeh in tin eijansah nalai le, ti hi Pathen koma kataona nom ahin, kakipah in, kanun ban asun ajan a kaneo, kasen katoi a pat a in po a, in sin a kadammo tuni eikhou kha a, Hichan gei bol le kin tua kanu, kajanna ho hi imacha hi nailou ahin, 100% lah jong 10% jong kasahdoh nailou ahin. Henge sum le pai lut nante, sum le pai chu kihol kit thei ahin, kinungmu kit thei ahin, mihem hinkho vang hi kinungmu kit theilou ahi jeh chun, tuni khutjem chungchang a, chuteng le ipi jeh a hiche khutjem hi kon ipeh ham ti ho jong kahin sei tan, tuhin hiche seisei leng kasei nom nom tamtah umin, keima personal life a ipi hi kakimanchah ho hi, nidang dang jong le kahin sei kit ding tin, tua kol hung pen chu hospital che ding phat ahitah jeh hin, nabonchauvin, ka YouTube channel ana ve ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kasei toh kilhonin, comment napeh nom jong hin pe uvin, kei vang chu ase pe uvin lang apha pe jongleu chun koimacha vang chu ka reply lou tabang ahin, ajeh chu, apha pha bou kadonbutna, ka reply na, thuphalou sei ho ka reply lou le mi lungneo ding kahi, mi lungneo kahi vetsahna ahin na. Nei pachat lou na kakipah in, nei seiset lou na kakipah in, ipi ti jongle kei hi akipah jing jing kahin, hijeh chun, comment hen na ipi hon le nabol nom nom hin bol na. Number vang hi, dihtah sei dinga chu comment ho khu kin jong akah le, abonin vang kasim jou ji pon, ka on ni khat toh le, themkhat kasim jing, na contact number hin pen tia sei jong umin, ka itna vang chu ahipon, tua ban hibanga ki viral ta ta, social media ka number kapeh kal jeh chu, kaneh aban kaneh kit ding na. Khangtou dom dom mo tete chu hitalou ding, khangsuh dom dom mo tete hung hi ding tah jeh chun, kache kakilhon khompi ding pan, hospital a eingalal tah jeh in, nabonchakei chung uva kipa thu kasei in, akit vlog teng jongle, America pat na kon gift in thot am ti khat jong, vlog neocha khat kahin bol kit ding ahin, ipi hile, nabonchauvin, bye bye, mangpha uvin lang kei jong hospital che tang kate, bye bye.